Another day, another mini vlog. Ayan, sali palang ulam kanyan kaya maram tang migising. Siyempre, aldo-aldo, kailangan tang maram migising, bang kanita, kekatamung boss, atin yang almusal, no? Pakanyan yan, e. Nice! Maglutu na ku mu palang kay kanyan kaya nilagang baka yan ang sedi ku, bang kanita, makailup ne man sabo ing kekatamung boss, no? Kaya na puru tilapia, no? Mipakanyan ku ne. No, magdala ku limang dalan, kauli ku, sukli ku na mu dinalan, no, ala na mu na talaga ngeni, ne, mipakanyan. Oh, no! Saktu naman malutu ing nasi, darating ne ing kanakung boss. Mag-ready na kung pamangan kanyan kaya, balu na naman kanakung boss, Diyos ku. E pwedeng dalan pota mayayat yan, no, mipakanyan yan, e. Ne, kanyang katula kanyan kaya babawasan ku ing nasi, o mana kasi magbawas tang nasi ngeni. Diyos ku, itang magbawas na kang nasi, daragul ka pa mu rin. Diyos ku, tataba ku yata keng kakatudtud ku, no, mipakanyan ku ne. What? Mula nang mika-fatty liver ku, babawasan ku ne ing kakanan ku, e, baling marakal ing ulam, ditak mu ing nasi. Diyos ku, manaba ku rugu keng kakatudtud ku, no, kalo, inya na ku man mu ne, no, mipakanyan ku ne. Kaya rin mimiyan kanyan kaya megpainawa na kami, kanakung boss ya magpatudtud ne kanyan kaya, nya magpalangin ku pang buak. Ot kagising mi, no, keng kanakung boss. Ikit ku ne mu, mamangan na ne naman, no, mipakanyan yan, e. What? Ot nang mamangan ya ing kanakung boss, biglang minura masikan, no, mipakanyan ing panaun tamu ne. Patse ning abak sobra kapali, patse hapun mumura nang masikan, no. Makanyan ing panaun tamu. Anggang keni na pu, salamat keng pamanalbe, God bless.